À 78 ans, Dominique Blanc ne cherche plus à convaincre. Elle ne séduit plus la lumière. Elle la laisse passer à travers elle, comme un souvenir trop ancien pour être corrigé. Dans le silence d'un soir d'hiver, sa voix s'est faite plus basse, presque fragile, lorsqu'elle a murmuré une phrase que personne n'attendait. Certains noms ne disparaissent jamais. Ils restent. Ils veillent. Toute une vie sous les projecteurs peut parfois conduire à l'endroit le plus sombre, l'intérieur. Dominique Blanc a été admiré pour son intensité, sa retenue, cette façon unique de contenir la tempête derrière un regard immobile. Mais derrière les applaudissements, il y avait autre chose, une mémoire lourde, des visages qu'elle n'a jamais vraiment quittés. Aujourd'hui, à l'âge où l'on ne promet plus rien à l'avenir, elle se retourne enfin, non pas pour régler des comptes, mais pour nommer ce qui l'a accompagnée dans l'ombre. 5 noms. Pas des ennemis spectaculaires, pas des scandales, juste des présences persistantes, incrustées dans le silence des coulisses, dans les loges vides, dans les soirs sans public. On dit souvent que le temps apaise tout. Mais certaines blessures ne cherchent pas la guérison. Elles veulent seulement être reconnues. Dominique Blanc le sait désormais. Et en prononçant ces noms, elle ne cherche ni vengeance ni pardon. Alors une question demeure, suspendue dans l'air comme une lumière froide. Qui sont ces 5 visages qui continuent de la hanter encore aujourd'hui? Dominique Blanc est né en 1956 à Lyon, dans une famille où les mots étaient rares et les silences nombreux. Son père, ingénieur discret, observait le monde avec distance. Sa mère, enseignante exigeante, croyait à la rigueur plus qu'aux élans. Dans cet appartement aux murs pâles, l'enfance n'était ni malheureuse ni heureuse. Elle était contenue. Très tôt, Dominique apprend à regarder plutôt qu'à parler. Elle écoute les adultes sans poser de questions, comprend sans demander d'explications. Un jour, encore enfant, elle surprend une conversation qui ne lui était pas destinée. Une phrase maladroite, un jugement trop rapide et quelque chose se fissure. Elle découvre que l'amour peut être conditionnel et que la reconnaissance peut se retirer sans avertissement. Le théâtre entre alors dans sa vie comme un refuge silencieux. Sur scène, elle peut dire ce qu'elle tait ailleurs. Elle se cache derrière des rôles pour mieux se protéger d'elle-même. Chaque répétition devient une manière de maîtriser l'émotion, de la contenir, de la transformer. Mais au fond, une peur persiste, celle d'être trahie par ceux qu'elle admire ou par ceux qu'elle aime. Cette peur ne crie pas. Elle s'installe, lentement. Et c'est là, dans cette enfance sans éclat, que naît la femme qui, plus tard, apprendra à ne pas pardonner. Elle portera ce silence comme une seconde peau éternelle. L'ascension de Dominique Blanc ne fut jamais bruyante. Elle ne conquit pas le public par l'excès, mais par la retenue. Dans un paysage théâtral souvent dominé par les voix fortes et les gestes larges, elle imposa autre chose, une présence, une densité silencieuse qui obligeait à écouter. À la fin des années 70, lorsqu'elle entre au conservatoire, elle comprend très vite que son arme ne sera pas la séduction immédiate, mais la durée. Chaque rôle est travaillé comme une confession intérieure. Elle ne joue pas pour être vue, mais pour être comprise. Et paradoxalement, c'est cette pudeur qui attire l'attention. Les metteurs en scène parlent d'elle comme d'un mystère. Les critiques évoquent une actrice qui brûle sans flamme. Les années 80 marquent un tournant. Le cinéma l'accueille, parfois avec hésitation, souvent avec admiration. Sur les plateaux, Dominique Blanc reste en retrait. Elle observe, elle absorbe. Elle note les regards qui changent quand le succès arrive, les sourires qui deviennent stratégiques, les promesses formulées à voix basse. Elle apprend que la lumière ne révèle pas seulement le talent, mais aussi les failles des autres. Les récompenses arrivent, les grands rôles aussi. Elle incarne des femmes blessées, fortes, traversées par des contradictions profondes. Le public se reconnaît en elle sans vraiment la connaître. Derrière les applaudissements, pourtant, la solitude s'épaissit. Plus elle est admirée, moins elle se sent entourée. Car l'ascension a un prix invisible. À mesure que sa carrière s'élève, certaines relations se distendent. Des amitiés s'effacent sans explication. Des fidélités se déplacent. Dominique Blanc sourit devant les caméras, mais son regard commence déjà à se détourner. Elle comprend que la réussite agit comme un révélateur cruel.
C'est dans cette période de gloire que naissent les premières fissures. Rien d'explosif, juste des silences prolongés, des absences non justifiées, des loyautés qui vacillent. Elle ne le sait pas encore, mais certains noms commencent déjà à s'inscrire dans sa mémoire. Lentement, définitivement. La rupture n'est jamais arrivée avec fracas. Chez Dominique Blanc, elle s'est annoncée par des détails. Un appel qui ne vient pas, un regard qui évite, une porte refermée trop doucement pour être remarquée. C'est ainsi que la confiance commence à se dissoudre, sans témoin, sans cri. Au cœur de sa maturité artistique, elle vit une première mise à l'écart qu'elle n'avait pas anticipée. Un projet promis, puis retiré sans explication. Des mots aimables, mais creux. Elle comprend alors que la loyauté peut changer de camp sans prévenir. Ce jour-là, quelque chose se ferme en elle. Non par orgueil, mais par instinct de survie. D'autres blessures suivent, plus discrètes encore. Une amitié ancienne devenue distante, une parole confiée, ensuite déformée. Rien de spectaculaire, et pourtant tout est là. Dominique Blanc observe ces ruptures comme on observe une fissure dans un mur. On sait qu'elle va s'agrandir, mais on espère encore qu'elle s'arrêtera. Elle ne confronte pas, elle se tait. Le silence devient une protection, mais aussi une prison. Elle apprend à continuer sans demander d'explication, à avancer sans réparation. Depuis ces moments-là, elle garde les noms gravés dans l'ombre. 5 visages, 5 histoires, et aucune n'a vraiment trouvé la paix. 5 noms, 5 présences silencieuses, 5 blessures que Dominique Blanc n'a jamais réussi à dissoudre dans le temps. Elle ne forme pas une liste de coupables, mais une cartographie intime de la désillusion. Car ce qui hante le plus n'est pas toujours la trahison elle-même, mais ce qu'elle détruit à l'intérieur. Le premier nom appartient à une relation née trop tôt, dans une période où la confiance était encore naïve. Une complicité artistique, presque fraternelle. Elle croyait à une fidélité simple, évidente. Mais lorsque le succès a déplacé les équilibres, ce lien s'est transformé. Les confidences sont devenues des monnaies d'échange. Elle a compris, tardivement, que ce qu'elle offrait avec sincérité avait été utilisé comme une stratégie. Ce fut une blessure douce en apparence, mais durable, car elle avait cru à une loyauté sans condition. Le deuxième nom surgit comme une surprise. Il appartient à quelqu'un qu'elle admirait profondément. Une figure d'autorité, un guide, presque un repère moral. Lorsque cette personne a choisi le silence au moment décisif, Dominique Blanc n'a pas ressenti de colère immédiate. Seulement une chute. Elle avait attendu un geste, une parole, une prise de position. Rien n'est devenu. Et dans ce vide, elle a appris que l'admiration peut devenir un danger lorsqu'elle n'est pas partagée. Le troisième nom est le plus douloureux. Il touche à la sphère intime, là où l'on espère être protégé du monde. Une relation familiale marquée par l'incompréhension et le non-dit. Dominique Blanc n'a jamais été rejetée ouvertement, mais elle a souvent été tenue à distance. Une absence répétée, une écoute incomplète, un soutien conditionnel. Cette blessure-là n'a jamais cicatrisé, car elle ne pouvait être nommée sans briser l'équilibre fragile du lien. Elle a appris à aimer sans attendre de retour. Le quatrième nom n'est pas une personne au sens strict, c'est une entité. Le regard collectif, l'institution, le système qui célèbre un jour et oublie le lendemain. Dominique Blanc n'a jamais cherché la reconnaissance absolue, mais elle a ressenti l'injustice d'être réduite à des attentes, à des rôles assignés. Lorsque l'on cesse de vous voir pour ce que vous êtes et que l'on vous utilise pour ce que vous représentez, la blessure devient publique, mais la douleur reste privée. Et puis, il y a le cinquième nom, celui qui n'a jamais été prononcé à voix haute avant aujourd'hui, celui qu'elle a tenté d'ignorer pendant des décennies. Le cinquième nom, c'est le sien. Dominique Blanc ne se pardonne pas certains silences, certaines fuites, certains renoncements. Elle se reproche de ne pas avoir parlé quand il fallait, de ne pas avoir protégé ce qui comptait vraiment. Elle sait désormais que l'on peut survivre à la trahison des autres, mais que l'on vit longtemps avec celle que l'on s'inflige soi-même. Car parfois, le pardon le plus inaccessible n'est pas dirigé vers l'extérieur. Il se tient là, face à soi. Le soir tombe doucement. Dans une pièce calme, Dominique Blanc regarde une photographie ancienne posée contre le mur. Rien d'extraordinaire. Juste un fragment de temps,
À 78 ans, elle ne cherche plus à expliquer. Elle accepte. Les noms qu'elle a portés n'ont pas disparu. Ils ne disparaîtront jamais. Mais ils ont changé de poids. Ils ne tirent de plus vers le bas. Ils rappellent le chemin. La douleur, quand elle est regardée en face, cesse de gouverner. Elle devient mémoire. Dominique Blanc sait désormais que pardonner n'est pas oublier. C'est choisir ce que l'on garde vivant. Elle n'a pas fermé toutes les portes. Elle a seulement appris à respirer dans le silence, sans se juger, sans se fuir. Au dehors, la lumière baisse. Le monde continue. Elle reste immobile, apaisée, consciente de ses fragilités, fidèle à ce qu'elle est devenue. Elle comprend enfin que la vérité n'exige ni bruit ni victoire, seulement du temps, du courage, et une présence fidèle à chaque instant, silencieuse, patiente, lucide, profonde. Peut-on vraiment vivre sans pardonner? Ou faut-il parfois garder la blessure pour se souvenir que l'on a aimé?